Shalom. Tuhamu damang dohok dainang nang sude ruas ni huriata naung marpungu di bagas joro ni tuhata hami sian parhalado pasahaton selamat hari minggu madihita. Ia guar ni minggu ta ima minggu info kafit namar lapatan jowon nama au jadi alusak kumaibana dohok topik jono do debata uju jauh jauh taparade marohata lahu mamongoti saat teduh. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sia buku ende nomor 257 ayat sada sahat tu ayat tolu.
Mar hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tondi parbadia, na tumopalangi dohot tanoon, amin. Songonodo di dok Tuhan Jehovah, jowon nama au, jala alusak kumaibana, sai dong anakku do ibana jupa hagogotan, paluau kudo ibana sian hamuliaun, tu namar mulia bahenokku ibana. Sai pamahapok kudo ibana sarimatua. Martua do nahudul di pangodian ni natumi buli. Jalan amian di linggoman ni pargogo na suhatu dosan. Namadok tu Jehovah. Haporusakku, jala partono bato aku. Debataku marhaporusa tu homa au. Haleluya. Yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Asi maroham di hami halak nagaleon. Di idahodo nagogodo musunami. Sai talu do hami di bahen alani hagaleon nami. Di baheni hupangi do hami tuho. Sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui. Marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kamu ma patik di debata nanienet sian Pesalmen 50 ayat 15. Jala jou maau jupa diari hagogotan asa hupaluaho asa dipuji hoau atong rak mangidogogo mahita sia tuhata laho mangulahon nahom bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar to patik ni. Amin. Yeah.
sato poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolot, ro tujolo ni habangsa habadiomi, manopoti jala mangangguk dosa nami. Macai jot huarsa hami ho, marhite-hite pikiran doh hata, dohot pambahenan nami narwai. Dang halangi hami ho, sian nasa rohan nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubayan hami, dibaheni, tama dori masanmu, jala uhumanmu hami tu hamatean saliling nililing nai. Alai, nama porus mahami nuaeng tu asini roham na godangi, mangido sian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si panguluhami, dohot alani guarmu na badiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Tabegi mahata baga-baga, taringo tu hasesan ni dosa. Songonodo hata ni Jahoba, una ko mabiar, au dosi luluhonho, nunga pola hujau guarmu, au napunaho, hasangapon madidebata na digijang. Amin. Tatangihon ma epistel hatani debata, turpuk di hari mingguon, natar surat di Matius 4, memuka masian ayat sada, sahatu ayat 10 sada, tajahama marsika sorin, di ayat parpudi rap mahita majaha. Dohot perikop, tarujun Tuhan Yesus. Dungi, ditogihon to di ima Yesus tu halongongan, asa diujuni si polisi ibana. Hari pakurngin leleng ibana alema di. Dungi didapoton si pangujuni ima ibana nin nama. Molo tutuho anak ni debata, dokon mabatuon gabe si panganon. Lain din alus di dokon ido. Apalah olas panganon bukan dijual. Nasahatan di batado nasian. Dungi ditogihon si bolisi ma ibana tu hutan nabadiai, di pajongjong ma ibana tu atas bagas joroi, dunginin nama madok ibana. Kalau alat di debata, hadirin, ayo duduk surat itu, akas suruh asap tupat. Dungi nina Yesus memadok ibana, doho doon didok surati, dang jadi ujunanmu Tuhan debatam. Minulai boleh ibana dulu. Matu ibana nasa harajau nadi tibio. Odi hasalah. Ini nama madok ibana. Saluhu nai lehonok kudo tuho, molo olo ho marsoba tuau. Jadi do Yesus nomor ibana. Maneho, aido seperti itu.
akan debatam dos di soto tasada Dungi di tadiko sibolisima ibana, jadi Roma akapar di surgo makobasi di ibana. Ido sahatna, martua doakan atau mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tidakon mahataha porsiao tai, songon nahina tidakon di dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumepalangi dohok tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi asyanton di parbadia, andorang suhabubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni selatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubano toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahu hundur tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana pai mamulak sobok tu tanon, manguhumi halak na mangolu dohok na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akan abadia, dohok dihasesani dosa, dohok dihatai na mandok, mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate, dohok dihangoluan na sora suda. Amin.
Shalom. Tikting si Jahaon di Minggu Info Covid 22 Februari 2026. Nomor sada Partangyangan Daerah di hari Rabu tanggal 25 Februari 2026 pukul 10 WIB. Nomor sada Daerah Sada Riau Patra Komala Namanjabui keluarga Albert Siregar Inang Sintua Mega Boru Panggabean Inganan di Jalan Rasamala nomor 6. Nomor 2 Daerah Tolu Dago Namanjabui Amang Pantur Banjarnahor Inang Bernike Boru Dolok Saribu Inganan Jalan Kidang Kananjung nomor 16 BTD Sada Kota Baru Parahyangan. Nomor 2 Dakdanak Nasorang A. Di hari Senin tanggal Sabsia Februari 2026 nunga di basa-basahon tuhata sada dakdanak boru tu keluarga Ando Todoan Simanjuntak Inang Erifka Aprilia Boru Sianturi Ruas Wek Pajajaran Hipasdo dakdanaki nang natorasna. B. Na di hari Jumat tanggal 10 Februari 2026 nunga di basa-basahon tuhata sadadak danak boru tu keluarga Hendro Saud Horas Nababan Inang Puspa Angelina Boru Sihaloho Ruas Wek Sar Buncip Hipasdo dakdanaki nang natorasna. Nomor telu Naeng Manjalo Pasu-Pasu di Parbagason. Tikting Parjolo Julius Alexander Gideon Tambun anakni Amata Henry Nimrod Panahatan Tambun Tubuni Inata Lena Borusi Hombing Nababan Ruas Antapani Arcamanik HKBP Bandung Resort Bandung Dohot Dewi Sartika Boru Purba Boruni Amata Jasmen Purba Tubuni Inata Lamtiar Boru Simamora Ruas HKBP Pakat Dolok Resort Sosor Ginting. Nasida nu ngamartupo di hari Sabtu tanggal 21 Februari 2026 di HKBP Bandung Resort Bandung. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 7 Maret 2026 pukul siawib di HKBP Pakat Dolok Resort Sosor Ginting. Nomor 4 Pabor Haton Sintua na pensiun. Di Parmingguan pukul 10 WIB Sadarion di Patupado acara Pabor Haton Sintua na pensiun tu amang Sintua Anggiat Hot Maringan Situmorang Sian Wek Antapani Arcamani. Nomor 5 Pangebaton Huriam Seksi Parapon Rapon Panitia Pembangunan HKBP Betania Majalaya Ranca Ekek Nani Uluhon Amang Pandita Arisinaga Ro Mangebati Huriata Huhut Patu Begehon Kor di Parmingguon pukul 7 dohot pukul 10 WIB Sadarion Haroroni Tamueta Mardomuan Tuna Mangido Pangurupiota Marhite Basar di halaman gereja Nang Papungupelean Tujolo di Opat Parmingguan. Dung Sidung Manjahatikting di Lehondo Partikian Tu Panitia Pembangunan Lau Pasahaton Panorangion Lasma Rohata Lau Mangurupi Basar Nang Pasahaton Pelean Pangurupion. Nomor 6 Partangyangan Seksi Lansia Laos Bona Taun. Di hari Senin tanggal 23 Februari 2026 maringanan di Tirta Gangga Cipanas Garut di Patupado Partangyangan Seksi Lansia Laos Bona Taun. Rap Borhatma rombongan sian gereja pukul 7.30 WIB.
Nomor 7, Partangyangan Bulanan Keluarga. Di hari Sabtu tanggal 28 Februari 2026 di Patupado Partangyangan Bulanan Keluarga doho tema Balgado Holong ni Rohani Debata di Portibion. Nomor 8 Parmingguan Keluarga Sada Minggu Nanaengro tanggal 1 Maret di Parmingguan pukul 7 dohot pukul 10 di Patupado Parmingguan Keluarga Marhata Batak. 2 Pangaturon niwik na pakobasion na gabe song leader manang haren taon boy mata jaha di warta. Nomor 3 digani Parmingguan pasaton amplop hamuliateon manang bulanan keluarga do hita. Nomor sia Pandidion Nabadia Minggu tanggal 8 Maret di Parmingguan pukul 10 WIB di Patupado Pandidion Nabadia di akar ruas nalau mandaftarhon ianakon tardidi asa membuat formulir sision siang ruang konsistori manang tu kantor Huria di tiki jam kerja jala di Paulak tu kantor Huria lumambat na hari Kamis 5 Maret dung ditanda tangan sintua wekna songoni matik ting di bagasan mingguon tuhatama nama masu-masu. Panorangion sian ranca ekek Majalaya. Salam. Horas madi hamuna amanami dohot inanami. Napardulu maulatema di pasahat rohanami tu di bata Jahoba perdenggan basai. Hinorhon yasi dohot holong ni rohana na mangalehon arina denggan arina uli di bagasan partikianon. Boy hami pajupang dohot di hamuna nahu paksa ngapi hami. Dia mang padita resok nami nahu parsa ngapi hami. Nang disaluhuk na dia mang padita inang padita fungsional na makubasi di Huriaton. Talumobi nang di hamuna amanami inanami perhalado ni Huria Bandung Riawon. Nang dihamuna nahu parsang ngapihami terlubobi di natua-tua nami ima punguan seksi lansia nang diakaya nakon nami songoni nang disaluhuk na adong di ingananon hami di sonjongjong sian atas nama songon na pinatorang ni inang napasahaton warta jemaat na kiningan hami sian panitia pembangunan sekaligus pengurusan izin sian HKBP Betania Majalaya Rancaikek. Danga palagojang amang inang nanek sidohonon nami sesuai dohot kesepakatan nami na kiningan. Di damang dohot dainang nahu parsangapi hami. Sian ari na salpu saya tong do hami ro mangalu-alu tu bagas joroni Huriat tahun. Songo dia perkembangan namasa di Huria HKBP Betania Majalaya Rancaikek. Talumobi di panutur-nuturion ni sian seksi lansia na setoktong manutur-nuturi hami di perkembangan ni Huria HKBP Betania Majalayaon. Di damang doho dainang nama huparsangapi hami masegudang diak kaparukilan nahu hadapi hami na tahadopi hami songon pagaran ni Huria tahun masegudang do diak kapergumulan nahu hadapi hami di na 26 tahunon alay maulatima ni dok tutuhatta perdenggan basay jala om masih secara resmi pabotohonon nami matuhamu amanami do tinanami iya HKBP Betania Majalaya Rancaikek songore saja jotu patorang kami jala hula porho kami tu amang pedita ta amang pedita resort songoni nang diaka saluhuna amang pedita fungsional narong di Huriaton. Sesuai dohot peraturan SKB 2 Menteri Nasian Pamaritata masegurang donian akamang do dihamuna inang nanek situri-turi honon nami
diakka pergumulan-pergumulan nahu hadapi hami natahadopi di Huria HKBP Betania Majalaya. Na perjolo na next dohonon nami di hamuna amanami dohotinan nami. Ia goar ni Huriatta na perjolo na jolo setadokdo Huria HKBP Betania Rancaekek. Alias dos ni roha talumubima sian akka pamaritatta gabe sonari goar ni Huriattai Huria HKBP Betania Majalaya Rancaekek. Ima sonari goar ni Huriatta ima songon pagaran ni Resotaun. Di damang doho dainang nahu parsangapi hami. Maulati ma di hatta perdenggan basai. Tepat ma di tanggal 3 November 2025. Di hilala rohanami do amang do di hamuna inang. Hinorhon ya katang yang muda do nahu parsangapi hami. Gabi boy pa maretatta mangalehon ima izin nasikop. Iyan anggusian hagugon nami. Sian hamem meton nami sian Huria HKBP Betania Majalayon daktar dungduk kami sebetulnya dinalahu menempuh izini yakka amang inang ala hinorhon itang yang muna mulo manetek peiluk ko amang do di hamuna inang na hubikiri do hinorhon itang yang munai gabi boy jong Huria HKBP Betania Majalayon secara resmi naung niku hukon ni pamaretata ima di tanggal 3 November tahun 2025. Si kopdo yamang doh di hamuna inang sesuai doh peraturan di pamaretata sudah doh tempuh hami diaka rekomendasi sesuai doh peraturan di pamareta. Ima di haroronami di hamuna amang doh di hamuna inang napatuduhon las ni rohanami doh hami di bagasan ari sadarion ngamargati belungun ni rohai gabi mergati soluk diakala siniroha hinorhon ni tang yang muna termobi diakka dugungan muna di damang doho dainang nahu parsangapi hami di son roro hami na niuluhon ni amang pendeta sebagai uluan ni Huriatta amang pendeta ari rab doho hami di son nongaing sian panitia doho sian seksi parupuan adong nanek si doho nami di damang doho dainang popar di nalahu menempuh izin untuk izin permanen masyarakat gudang do diakka gogo dohot pikiran jala gudang do yang diakka biaya naho baik kami terutama mai ala nungabe balik nama gabe atas nama ni Huria HKBP dohot muse sesuai dengan peraturan-peraturan nahu tempuh hami diamang dohot dainang ido di haroronami songon namang ido tang yang siak kamuna terlemobi mangido diakka pangurupion songon na pinatorang ni inang situa na kiningan dina di pasahot tiktingi. Nomor 2 musay na next dohonon nami anong do pergumulan nami sebenarnya amang doho di hamuna inang ditikin na merapot hami rapot Huria na di bulan Januari na niluhon ni amang pendeta resort dapat dari hami sada kesepakatan ala kendalana mulu maribadah hami songonon hirapa jonok-jonok do turuang di sekolah minggu. Jadi olo sipata do gabe terganggu di parimingguon. Jadi sesuai dohot arahan yang pendeta resort di sakapi roha manian ala adong dope di samping ni gereja tai tano kosong. Abi tak sabinoto na gabe na susah forsiaw dohot na manuhor hita unang terganggu. Sesuha do arahan yang pendeta resort manian nanek sidungdungon nami. Pos roha nami di hamuna amanami do tinanami terlumobi di dua nami di amang lansia asa tuturi hamuna hami jala tangnya kok kamuna hami jala urupi hamuna hami di bagasan arina jonokon ima hatana denggan hatana uli sekaligus maun madok maulate tu hamuna saluhuna nahu parsangapi hami hinorhon ni aka tang yang muna gabi boy dapat izin untuk izin permanen jala izin na pertama di Kabupaten Bandung sesuai dengan pengakuan di pamaretata, pengakuan di Bapak Bupati, Omma Huria HKBP Betania Majalaya, izin na perjolo di Kelorhon Nasida. Ima hatanami, hatana denggan, hatana uli. Mulutung adong akamang do di hamunay nang hurang lubi di padohan nami. Marsoba hami 10 jari-jari pa 10 sada si majujung, ang giat niyan, toktong hamuna laho mga jari-jari hami. Hora semarihiton salhuna babutima.
Apuji ma tuhata, marede mahita sian buku ede nomor 800 ayat sada dohot udutna. Laos tapapungu ma peliata sada a dohot sada b. Tuhan menjaga
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima namangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas marihita saluhutna. Akadamang dohot dainang haanggina pinaribot tajakon mahatani debata di tonga-tonga ni parpungwata di bagasan tikion ima natar surat di adung biddu tolu ayat 40 150. Ujahama di tonga-tonga tak sai mabakbakdo ilu-ilu ni mataku dang marpasadian dang marhasonangan pai mamanata manonggor Jehovah sian banua gijang mataku pahol sorohaku taringot tu saluhut boruni hutakku sai di paburu-buru musuhku doahu songon pidong soada paralaan nunga di redepon nasi dangoluku di bagasan godung lam ditopas sodope batu tuau nunga pola di salpuyai kuluku pola hudok tosma anon hosaki. Jadi hupa jauh-jauh magoarmu ale Jehovah sian godung apala na bagasi. Ditangi hokodo suaraku undang tung padau pinggolmu sian hoi-hoi ki. Dohot sian anggu-anggu ki. Jonok doho diari uju na jauh-jauh au tuho nimmu do. Unako mabiar ido saat akadamang na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus di suarahon minggutta di bagasan tikyodo tuhita turpukon marhite-hite minggu infokafit namar lapatan bila ia berseru kepadaku aku akan menjawab. Damang doho dainang adong dosada pengalaman nama say arga sian sada-sada halak madok songonon. Ternyata ketakutan dan kehancuran yang sering terjadi dalam kehidupan manusia bukan karena kita tidak mampu, tetapi ketakutan dan kehancuran itu sering terjadi karena kita sangat mampu. Hirana terbalik do padohanon. Allah saya jodoh hitam madok bahwa di dalam segala hal kita adalah orang yang lemah. Alai di bana masa ada contoh songonon. Adong masa sahalak ulaon na holan na manaruho dohot mangalap mata tatu si duete tukang gosip dakya lomoro hanyon molodenggat dongan na sai dipaburuk-buruk alani aladung godang akajolma disegaibana goarna disegaibana nang parngoluon na akaparkarejuan na adong masahalak na mga luhon ibana. Taringot tu naniulan ibanay manang na pencemaran na mabaik pe. Ternyata ikosaha matu pengadilan. Dungi mardalam mapiga-piga hali sidang. Saya dipangido hakimodo asa mardame. Alay akadongan na mga luhono didok daong asa unang somal nina. Ternyata piga-piga halinai sidang asa putus akka keputusan di leon hakimi matu ibana karotas ninna ibana ma lau mula kono surati majo sude akka ahado nanidokmu
taringot tu akka namar suguni roha tuho. Surat tom majo akka gosipaha do naong pinasaha mu taringot tu dongammu. Ubahin namuruk nasida tuho. Isurat to niba na may gudang pigal lebar harotas na menek-menek di ruang sidangi. Dungi Roma musi hakimi di dokma mololaw mula konon palepar humay di dalani. Asa sude tong maboto. Ninda alay di sadatiki dipikiri bana na mabilaw dun waing hakimon polay ko suratakku nahudoki jala baenokku di dalan na sasude majaha. Pigarinay sidang dibuka ma laosi mamuse di sukun hakime di dok. Mula majoho muse ihutom majo dalam mi papungu majo akakarotas nani abolok konomi. Dungi Romay mana madok, tidak akan mungkin lagi itu Pak Hakim bisa saya dapat. Ay ngadong inay buat jol madong mana yung lusalogo. Adong may naong lao tutong sampah. Alani di roh hakimi matuibana. Seperti itulah keadaannya orang yang sudah kau sakiti hatinya. Tidak akan bisa kembali lagi segampang sebagaimana kau menjerit tentang hukuman yang mau kau terima. Alani di paingot tita kamang do tinang nakining hagugu do di do rohata molo say tabain haci rohani dong hatta hagugu do tabain hamu akamang do tinang molo adong nadenggani gabisiga buy do tabain haguguon menciptakan, membangun suatu komunitas karena ketidaksenangan kita dengan hal-hal yang baik dalam kehidupan kita. Karena kita anggap yang baik itu bisa menyinggung kenyamanan daripada diri kita. Iman ata bereng. Alani dohonot tama marhite-hite ahana masan waeng di tonga-tonga ni. Bangsoi dohot ahana masa. Nanya duk kondisi Jeremia di bagasan tigyon hinauli ni Jerusalem segai dang alani natahalu hasitongan ni debatang dangan natahalu akan auli dang alana somar huaso be debatang alai nasai berusaha do hita hamuaka hamang do tinang bagaimana kita menyimbangi kebenaran Tuhan dengan selera dan kemauan kita. Di sido nakining neng dohonon natu hita. Ternyata kekuatan kita itu tidak akan pernah menjadi ukuran kebenaran daripada Tuhan. Alania hadona masa hamu akamang do tinang asa tabereng. Molo na salelengot tabang asa odo hagogoot tama pahelas ni rohata ala yang gosonari. Bagaimana kita mau mengembalikan sukacita yang Tuhan berikan kepada kita bukan hanya mengandalkan kebaikan dan kebenaran dalam hati, di dalam kekuatan, di dalam kehidupan kita. Hadona salah. Adong nanaing tasigati. Sekuat apapun kita, hamu kamang songon epistel tanak kining doi. Dinatarujuko dang alani hapugoson. Boy doho di bagasan hamoraum bit peterjun. Alai laos di tonga-tonga ni. Ahape na masa di ngolutao las maroham dohot marsak roham adong di paingot tita asa unang tarud adong di paingot tita usa unang tartutuk
Kebenaran Tuhan itu tidak pernah kalah. Tetapi kitalah yang kalah untuk hidup di dalam kebenaran Tuhan itu. Ide bandai do edetai. Aleamang asiroham. Amang dohot tamu akainang, saya tahu dolhot do Tuhani, Tuhan janganlah hitung kesalahanku, unang jujur akadusaki, alai dakya ta jujur perdosa hita. Saya yakin kalau kita di dalam kebenaran Tuhan, apapun proses kehidupan kita, sekalipun yang di sekitar kita itu hancur, kita pasti hadir untuk membangun kebenaran itu. Sekalipun ada bukti-bukti bahwa Yerusalem yang indah itu telah hancur oleh karena perbuatan umat Tuhan, kita tidak akan mengikuti jejak mereka untuk menghancurkan apa yang sudah indah itu. Kalau kita benar-benar meninggalkan satu hal, pardusaoni, coba kita nyanyikan kembali. Aleamang asiroham. Kebaikan Tuhan tidak akan pernah berubah, membuat hidup kita semakin hancur. Tetapi kita yang tidak mau menerima kebenaran Tuhan, unang beholan sai jauh-jauh hita tu Tuhani, dinaroa kapar soryo ni alai naing dohonot tado ahado mangubati rohaku. Nang pe jauh-jauh au, bukan hanya sekedar saya berseru kepada Tuhan untuk melihat persoalan kehidupan yang saya lakukan, tetapi saya berseru kepada Tuhan seperti apa yang dikatakan oleh firman Tuhan pada saat ini. Tuhan itu tidak akan pernah jauh dari setiap orang yang berseru kepadanya. Tuhan itu tidak pernah menutup telinganya kepada setiap orang yang percaya, yang berseru kepadanya. Asal ma adong tindakanmu napai baru dirim. Kalau pada saat ini seruan daripada Yeremia tentang kehidupan yang dia hadapi, bahwa tidak akan ada lagi keselamatan dalam kehidupannya, maut sudah mengancam dia.
Tetapi kita pada saat ini sebagai orang yang percaya, sekalipun kita berseru tetapi kita harus mengatakan, Ubereng bohim laos martangiang. Molo di berekodo bohi di debataga nuptiki amasidohonommu. Bukan hanya Tuhannya yang kau andalkan, tetapi kamu juga harus mendapatkan kekuatan. Amin. Unang hola pangasahod debata, habe hodang adok pakorona, ikom margogo dodo tita. Ang gotong do galehi ta berarti nasota pangasahod do debata. Alani molo didokpe di bagasan sada kesaksian dangalani hagugu oki boyau mardalan di ngolukon. Adong duar sa munatwari nang? Adong duar sa munatwari akamang? Adong buasa boy di ngotoro biar sakmi dang be adok kaya madok songonon rumah tangga na broken home usuk kumamatay sa disalahon na kay natay ay buasa gabi songonok keluargam nin mulu sa halayak amang mularong nalaw menika o dolhom matuak kay nataon nin buasa ayak kay nataon mularong hasalahan niya mata na maula ni dilubahon sa ido terus dingot-ingot nin. Tikos doy sa unamek kalau humakay na tikos doy ite ang guamat tawida na jongjong dumamereng akay natanabi tikos yan din narohana alay dangin natataringoti ate molodung do di bereko buhini Tuhani adong mahagogomu. Molo di bereko do buhini Tuhani adong mahai baruo di tonga-tonga ni ngolum ringgas maho martangiang. Ringgas maho majahatani debata. Satu lub dohi tadi si apalagi tahun pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Unang berong siya kita nalebah. Kalau kita tidak waspada apa yang dikatakan oleh firman Tuhan, bersadarlah dan berjaga-jagalah bahwa lawanmu iblis ada di sekitarmu. Alani kototong mahita gomos maniup Tuhani dangalani hagugu budu tadehun. Bisa kita nyanyikan? Ya. Memang mulu ringkas mangedehoni nagaledui. Alai asa margugu. Unang gale laos gale torus. Kita sambut dulu dangalani hagugu kiboyau mardalan di ngolukon.
Kadamang doho dainang molo di tiopo tangan ni Tuhani, unang bebereng tu habirang tu siamun, aido manegai dirita, ai balgado pasu-pasu ni debata di jaloho alai berek kodong ammu, na umora siakko gabe susama dirim. Alanido molo itiopo Tuhani do si berengommu. Molo di berekope Tuhani unang be togu tangan ni dongammu asai togu hodao siat Tuhani daw. Togu madongami asarapo do Tuhani. Nang pe bereko Tuhani molo itangi hokodo pe akahata ni panurirang palgagap. Molo itangi hokodo pe akahata-hata ni nasongo sinakining na manegai aka nadenggani. Boy matabak kajolma na manegai nadenggan. Alanido kopos dorohata. Ola taro di bagasa tikyon hubereng bohim laos martangi yang au. Syukurilah apa yang diberikan Tuhan dalam kehidupanmu. Ketika kita bersyukur, seberapa apapun sukacita orang lain, ketika pribadimu bersyukur dengan Tuhan, pasti hidupmu jauh lebih enak dari hidup orang lain. Amin. Alani unang be marsak. Unang be gabe si segai na denggani hita. Kita harus mampu mempertahankan yang baik. Bahkan kita harus lebih mampu melakukan yang terbaik. Tiok matuhani. Dang bilangammu sadia liliko asa marlas ni roha madalani holsoi. 26 tahun mah paraca ekekon, 3 tahun kamu saya manopang tuson. Ya? Gudang do huriat tanah songone, tak pola holak kamot. Hurian ata hubasi di Tangerang Kota, adong do pagarat di Jayanti. Badang sonang iba pertangyangan. Si pata jabuom bay lepar, si pada dia mah. Alay songo perdalanan ni hatugun ni hapor siyaut taido na perpudion ngabuhi bihita margareja di si. Songo nido nang huriatta raca eki kau 26 tahun dang boyu kurat ta pasu-pasu ni debata. Kita bisa meminta tetapi kita tidak bisa menentukan. Alani mari kita buktikan kalau kita berseru kepada Tuhan, apa yang mau Tuhan inginkan dari kita dan apa yang mau kita tujukan kepada Tuhan. Sada dona naing dohononna, tanggal honna mangabati ho dosai alai dok konom mumaditonga-tonga ning ulum. Bersama Tuhan saya bersuka cita. Marulupulup doto dikku ala naung ditubus Yesus. Itu deta nomor 475. Marulupulup todiki ainaung alani molo di dokoko marulupulup do todiku ingok majo isema jolma nani hasuguhun di roham sesa masalah nai ate alai utang nai totong maingot itu anggoi urusan muna doi ate alai ingok majolma nama sugoi ho jala ingok majolma nani sugo ni roham marulupuluk maho lau majakko nibana dongammu ainung ngadijakko Tuhan iyo. Tuhan tidak menginginkan hidupmu seperti Yerusalem yang hancur itu, tapi Tuhan mengangkat kita pada saat ini menjadi anak kesayangannya. Amin. Atong naing tapaujung mamar hite-hite ede nama dok marulupulup todiki.
Bangok mamang do tinang olat Tuhan ido mabaik ko marulup-ulup. Amen. Martang yang mahita. Mula ate madiho pinuji pinasanga maho Tuhan sian nasa ngulu nami tarlumubi madi parsoran nami di tikion. Alanung nga di paingot to kami. Dada holan na jauh-jauh kami tuho. Sa sitong nalituhan. Jonok doho di kami. Kami do na sumanad daho. Alanung nga hupangasahok kami gugudohot pikiran nami alay Tuhan. Di bagasan tikion nung nga di paingot to kami. Asa mangulo kami, di bagasan hasit tong kami. Jala hasit tong kami toto ngalituhan na hubay kami manugunugo dohot pauliulihon padinggat ton ngulo nami. Jala huwasomi alituhan naing pangasahonon nami, lahu mangalehon gugo di kami, molo naing tinggak kami alituhan, moloro haguguon ni portibion mangelayla kami. Alay di bagasan tikyon alay Tuhan, huatidako kami do hinadinggan ni basam. Dada ala ni gugu nami alay Tuhan ubahen na buhay kami marlas ni roha di bagasan tikyon. Alay ala ni holong ni roham do. Ido alay Tuhan na huatidako kami di bagasan tikyon. Dinabuhay kami rak marpungo dohot ruas ni Huriam, sian Huriam HKBP, Majalaya, Racaek. Diramoti hodo na sida di bagasan 26 tahun non nang pekom mengadopi proses perubahan ni aka parngulu kami. Si patagale kami, si patamadele kami. Alay Tuhan dang masohot asidot olong ni rohami. Ido alay Tuhan na nang hatid dakonon nami di bagasan tikyon marulupolo madaging dohotod din nami. Ay hagugumido napayasok kami alay Tuhan, dinaong ramuk kami nasa lengon, marhiti-hiti akado sa doot pangalaho nami. Nung nga diluwas ho kami di bagasan tikyon alay Tuhan, marhay baruon, di bagasat tod dimi. Ala niluwas mahami alay Tuhan, laho pa jongjok kon hinauli ni hasit tong ami, di ganup ngulu nami, di tonga-tonga ni keluarga nami, nang didia pe alay Tuhan, kami maringana, tarlumobi ma di tonga-tonga ni Huriam, HKBP Bandungon. Mauliate madiho alay Tuhan. Benon nami donang ditangyang nami molo di bagasan tikyon na yung paborhaton nami ma sada siya tonga-tonga ni naposomi memasuki masa pensiun. Amang situang giat situ morang. Tuhodo pasahaton nami daing doto dina keluarga sa suwiri na alay Tuhan. Pasu-pasu makanan iulana di tonga-tonga ni Huriam. Alani ramoti kami, pos dorohan nami, margugo kami totong alay Tuhan. Laho majakuk katami, dohot mga sahon, magkanguluhon hatam ditong atongan ng ulo nami, mga sahon Kristus Jesus. Amen. Maredehitahut matapasahat, piliat. Ilu
Tanah hinaulongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus nuaheng masuk mahita tu acara paborhaton situa na pensiun di Huriata HKBP Bandungon imamang situa anggiat hot maringan situ morang mare de mahita. Hamualiang kadongan nasa huriaon, di dahamudo nuaeng dongata na jongjong dison, nanaing pensiun sian parhalado ni huriata ima, amang situa anggiat hot maringan situ morang. Di mata-mata inasida doa kana pinasahat tu nasida jala diramoti parangin nasida. Di das-das doa kadongan tu permingguan, tu pertangyangan, tu perguruan dohot tu persikolahan. Ditikir jala ditangyakot doa kana marsahit. Dia puli doa kana marsak, dipature doa kana dangol dohot napugus. Dia puli do sasudinai jala dipature doa ka guguan na porlu tu harajau ni debata. Jala di hari koton pasingoton hatani debata diragam niaka perpunguan dohot partikian. Laos begi hamuma hatani debata na tarsurat di Pesalmen 126 ayat 5 sahat tu ayat 6. Akana marilu-ilu laho manabur. Marolop-olop dosogot laho manggotil, mardala-dala peibanahu tangis pausung-usung boni si sabur honon, rodo ibana sogot marolop-olop mangusung akka tibalanna. Ruas. Nungahu pasidung paraloan nadenggani, nungahu paujung parlonjawaki, ramot tubaen haporsiauni. Martuado halak namanao di pangujunani. Aidung tao ibana jalon nama tupal hanguluan. Naung di parbaga-baga tuaka na holong roha di ibana. Puji ma jauh baletondiku,
Jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji majahoba ale tondiku, jalaunang tung halupaun dengan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, ibana pamalum akasahitmu sudena. Surat Keputusan Pensiun Penatua nomor 7 garing D18 Romawi garing RB garing HB garing SK PP garing 2 Romawi garing 2026. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Bandung berkedudukan di Jalan LLRE Marta Dinata nomor 96 Bandung menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP setelah amandemen keempat pasal 26 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP. Memperhatikan umur dan masa pelayanan yang bersangkutan. Memutuskan dan menetapkan nama Situa Anggiat Hotmaringan Situmorang, tempat dan tanggal lahir Mayang 30 Desember 1960, ditabiskan menjadi penatua HKBP Bandung 10 Desember 2017, pensiun pada tanggal 22 Februari 2026 dari penatua HKBP Bandung Resort Bandung. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Bandung pada tanggal 20 Februari 2026. Pendeta HKBP Resort Bandung, Pendeta Albenar Selain ditandatangani. Mauliate madi Tuhanina margogoyoin hami saleleng di ngulu nami. Mauliate madi dongan nami saulaon. Dongan mars tukol-tukolan na selaon. Mauliate madi suderuas na magodang. Na poso rodi dadanak sikola minggu. Molotung adong hurang nami. Pos dorah nami salponon muna akasalan nami. Horas mahuriata tujoloanon. Dihamu amanami Situa Anggiat Hotmaringan Situmorang, mardongan pos niroha di debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia. Upaporhat hami mahamu lahu pensiun sian hapar haladon. Di pasu-pasu tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai mapakku basio muna nasalilingon. Jala diramoti mahamu diaka hari-hari sidalana muna dope tujuluanon. Amin. Pinasahat ma sian huriata pasahaton cendramata marhite-hite parhaladut tamak mewakili. Kalado tuson mahita sude. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan. Tu amang Sintua Anggiat Situmorang dohot Inang Kristin dalam hari yang berbahagia ini nunga sahat diulah amang tohonani amangi. Kita mengucap syukur kepada Tuhan dan biarlah amang dan Inang tetap setia juga melayani di gereja kita ini. Adong hupasahat hami sian huriata, hami parhalado dohot sude ruas sebagai tanda dan cinta kasih selama amang melayani di tempat ini. Saya Lasma rohani amang dohot Inang manjalo nasian huriata. Tuhan Yesus memberkati. Amin.
Laos tauduti mamuse nama dokata mengwakili ruas nihuriata ima amang es nenggolan. Laos diuduti mamuse non sian parhalado inang situa dame. Laos pinasahap manon hata parpudi sian parhalado na pensiun. Pinasahap matu amang nenggolan. Atau bisa duduk dulu amang, nanti kecapean. Ya. Terus cincinnya bawa ke sini. Shalom. Mohon maaf saya bicaranya dalam bahasa Indonesia, takut salah. Yang saya hormati Pendeta Resort yang hadir hari ini dan seluruh Parhalado yang hadir hari ini, yang saya hormati Bapak-bapak, Ibu-ibu yang hadir pada hari ini. Saya berdiri di sini mewakili daerah 2 Antapani Arcamanik. Ingin menyampaikan sepatah dua patah kata kepada Sintua Anggiat Situmorang dan Inang Christine Borusibarani yang hari ini purna bakti, pensiun. Hari ini Amang Sintua Anggiat tadi sudah dinyatakan sudah melaksanakan pelayanannya sekitar 8 tahun lebih. Dan kami percaya di dalam perjalanan 8 tahun itu penuh dinamika, banyak suka, banyak duka, banyak pengorbanan waktu kepada keluarga, pengorbanan tenaga, pengorbanan materi mungkin, tapi itu bisa dijalankan semua dengan dedikasi dan kesungguhan yang teguh dengan kasih yang dari Tuhan Yesus. Kami percaya semua itu dijalankan dan Tuhan menyiapkan upahnya. Kami berterima kasih atas semua yang sudah dilaksanakan. Dan kami percaya dukungan dari Inang Christine Sibarani juga penuh. Inang ini kan aktivitasnya di gereja ini sungguh banyak. Tadi aja kurnya ikut 2 gitu ya. Dan itu semua bisa dilaksanakan karena ada kekompakan dari Amang dan Inang selama ini. Kami dari daerah 2 Antapani Arcamanik mengucapkan selamat buat Amang Sintua karena sudah menyelesaikan tugasnya dengan sempurna dan tanpa celah. Kita bersyukur kepada Tuhan itu bisa kita lalui. Dan untuk Inang Christine Sibarani nggak usah ikut pensiun untuk tetap mengajar kami KUR. Terima kasih. Shalom. Shalom. Puji Tuhan. Ari sadarion dalam rangka acara pensiun Manang Purna Bakti Amang Nahita Haholongi Ima Situa Anggiat Hot Maringan Situmorang Nasian Wik 2 Antapani Arcamanik Madok mauliate hita tutuhatta Nunga sipul sahat diulahon amang Ima tohonan ni amangi mauliate madi amang di sudi pelayanan ni amang di Wik 2 Antapani Arcamanik doho di Huriata mauliate nang di Inang di siala dukungan ni Inang dalam pelayanan ni amang nasalilingon. Saya dipargugo itu hatama amang madalani ngulu si hari-hari. Tuhata Yesus mana masu amang dohot keluarga lau menjalani masa purna baktion. Saya toktong amang sukacita dalam setiap saat. Mauliate Tuhan memberkati jalamar sangap madebata.
Ruas ni tuhata namar holong ni roha. Dapat matikina di hami lao pensiun manang purna bakti sian hasituaon. Adang do sautik hata sian pardihuta. Itilah matik itu pardihuta. Horas. Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua. Puji Tuhan untuk hari yang indah Tuhan berikan bagi kita semua beribadah pada hari ini. Dan juga purna bakti dari amang kami Sintua Anggiat Hotmaringan Situmorang. Yang terhormat Amang Pendeta Resort Nami, Amang Pendeta Albenar Silain dengan Inang, Amang Pendeta dan Inang Pendeta fungsional kami bersama Inang dan Amang, Damang Dainang, Natua-tua Nami lansia, poso remaja dan anak sekolah minggu, dan semua kita yang beribadah baik di gereja maupun melalui live streaming. Puji Tuhan, terima kasih sampai di Purna Bakti amang kami Sintua. Kiranya apa yang pelayanan yang sudah diberikan berkenan di hadapan Tuhan dan juga buat umat semua. Mohon maaf untuk kekurangan dan keterbatasan kami selama ini. Semoga di hari-hari yang akan datang kami masih terus bisa melayani dan bersama-sama dengan khususnya saya dengan Ina Pardihuta Nami, Pardihuta Parhalado HKBP Bandung. Terima kasih untuk Inang Pendeta Nami yang selalu membimbing kami, Pardihuta ni Parhalado HKBP Bandung. Banyak pelajaran yang kami dapat untuk mendampingi Amang Sintua. Terima kasih Nang. Keberadaan Pardihuta yang memang baru 2 periode ini ada itu sangat membuat kuat gitu Inang. Jadi kuat untuk melayani bersama-sama dengan keluarga. Demikian juga teman-temanku SPH AKBP Bandung. Semangat Inang terus melayani kita bersama-sama. Demikian juga semua Naposo Bulung dari WEK khususnya Antapani Arca Manik. Terima kasih Amang Inang, kita bisa bersama-sama di WEK Antapani Arca Manik. Kiranya tetap semangat kita melayani ke depan hari. Itu yang bisa kami sampaikan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Nama wakili ruas iu Amang Insinyur Santun Nainggolan do ruas Huria di HKPB Bandung. Langsung ini hata sian mewakili Parhalado diwakili oleh Nang Situadame Herdina Panjaitan. Dia puhami mahata nauli na denggan na di pasat muna di tengah-tengah ni huriaon. Di batama masu-masu hita sudena, saya diramoti Tuhan mahita. Kami sekeluarga mandok mau lihatnya itu Amang Pandita Resort, Amang Albenar Silain. Nang pe ditiki dang ditiki Amang Pandita Albenar tiki kami di Ojakon alai napa berhaton Amang Pandita Albenar. Jadi ada sejarah ni Amang Pandita Albenar di keluarga nami dang boy be dihapus jadi taringot mai satu paujung ni Portivion. Mandok mau lihat ada kami tu ruas nang pasahaton pelean diakonia di hari Minggu na salpu debata mabalosi marlopit hali sian debata di Jalomuna. Nang songoni na di pasaturia tu kami dalam bentuk cindera mata emas, cincin emas. Semoga itu juga menjadi pendorong semangat, tapi bukan itu tujuan, tapi itulah tanda cinta kasih saya rasa dari gereja kita. Masa pelayanan 8 tahun lebih, rasanya sangat pendek sekali, singkat sekali saya rasakan.
awal situa saya sudah punya planning ya, selama 8 tahun tuh ada step-step yang harus saya lalui, bagaimana di week, bagaimana ini. Tapi yang saya rasakan, apapun yang kita rencanakan manusia kita, tapi Tuhan yang menentukan. Walaupun kita berusaha semaksimal mungkin, kalau Tuhan tidak menghendaki, apa yang kita rencanakan itu tidak bisa. Itu yang saya rasakan. Beberapa planning itu bisa dilaksanakan, beberapa tidak. Tapi saya bersuka cita terhadap itu, karena saya yakin itu adalah rencana Tuhan. Jadi kadang-kadang di week, terutama di week ya konflik itu kadang-kadang terjadi tekanan sedikit. Bagaimana keinginan planning kita, bagaimana keinginan, di situ kita bersesuaian dengan ruas. Jadi kalau selama melayani kami ada sedikit pertentangan apa yang harus dituju gitu, tapi saya menerima akhirnya. Apapun yang harus dilalui itu adalah semua kehendak Tuhan. Dan Tuhan yang melengkapi semuanya. Dan saya yakin dan percaya, ada mengatakan kalau kita dalam hidup ini merasa waktu itu terlalu cepat berlalu, itu artinya kita dalam penyertaan Tuhan. Dan saya merasakan bahwa waktu 8 tahun itu singkat sekali dan tidak terasa tahu sudah pensiun. Itu yang membuat saya bersuka cita dan saya yakin bahwa Tuhan menyertai saya selama dalam pelayanan ini. Dan itu juga yang saya sampaikan kepada teman-teman saya para lado, biarlah Tuhan yang menyertai pelayanan kita selanjutnya. Dengan itu waktu itu akan terlalu cepat, tidak ada yang mengganggu dan tahu semuanya bisa kita kerjakan. Dan satu lagi pesan kita kepada kita dan para lado, dan selalu menjadi pegangan pada saat Amang Pendeta Bernadi maupun Amang Jason. Selalu kita berprinsip bahwa kalau dikerjakan itu pasti menjadi sesuatu. Maka dikerjakanlah untuk mendapatkan sesuatu. Jangan takut bahwa apakah ada hasilnya, tidak, jangan. Tapi kerjakan. Jadi kalau dikerjakan itu pasti ada hasilnya. Maka kerjakanlah yang dikerjakan dengan sepenuh hati, selainnya terserahkan kepada Tuhan. Itulah, mohon maaf kalau selama dalam pelayanan saya ada yang kurang, saya yakin pasti kurang banyak. Tidak sempurna, jauh lah dari sempurna. Biarlah Tuhan Yesus yang menambahi buat kita semua. Itulah kata paripurna kami. Anak-anak tidak bisa menyampaikan, saya yang mewakili. Dalam nama Tuhan Yesus, semoga pelayanan kita terus lebih baik dan lebih baik dan lebih baik. Dan kita mau mengerjakan. Amin. Ya, Tuhan tama mangaramoti amang. Selamat datang ma di Seksilensia nama teh. Jakok kamu mana sih dah masuk mulai hari Selasa. Baik kamu ma hudulan nak. Tapa ujung ma jongjong mahita marede mahita na sian bukede nomor 475. Peliata martangi yang mahita.
Ali di batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileo lehon na dinggat dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parhasyak kami pilihanon patibulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam mutadahami godang ni sileo lehon mi tuhami. Asalam girgir kami madok moliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Di banua gijang saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saat melomeni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matu hami sadarion hanguluan siapari, sisa madusa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Amen. Selamat hari Minggu madihita kadamang dohot dainang dang pola namang urui las nirohata tung soma si jalanga pehita tu jolo ale tu soma hitate tu jolo nilanggata nomma hita tu soma amang situan na pensiun tu soma hita majalang na sida ate. Ya baik kamu ma edetay.